Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisiniz. Bugün size yeni seri videoma şöyle iki tane yorum gelmiş. İkisi de ikisi de tanıdık. İlk olarak Kamada Tanzuku yapacağım. Bu arada gidip abone olabilirsiniz. Yarınki videoda da Zeynep Cemre'ni yapacağım. Onun da kanalına gidip abone olabilirsiniz. Şimdi bakalım ne istemiş. Bak şimdi şunu yapar mısın? Kaspar yeşil ne? Evet arkadaşlar, şu anda yazdım. Ve dünkü videoda Mert'in istediği de bu şekilde. Bunu yarınki videoda göstereceğim. O yarınki videoda Zeynep Cemil. Bu videoya istediğiniz yazın. Herkes haftada bir kere isteyebiliyor. Çünkü her videoda aynı kişiler isterse adaletsizlik olur. Haftada bir kere isteyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik çok yorum gelmez sanıyordum, geldi. Neyse şimdi hoşçakalın, kendinize iyi bakın, görüşürüz, bay bay. Yarın burada göstereceğim. Bu yorumun aynı şeyleri tekrarlıyorum. Hoşçakalın, görüşürüz, bye.